Унччен палӑртнӑ пекех паян Чӑвашкредитпромбанкра укҫа тытнисен пурлӑхне саплаштарма пуҫларӗҫ. Ҫак ӗҫе Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ йӗркелет. Финанс организацийӗн филиалӗн ертӳҫин ҫумӗ Ирина Кошкина пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра укҫа паракан 11 пункт уйӑрнӑ, виҫҫӗшӗ Шупашкарта. Ирхи 8 сехет тӗлне ҫынсенчен 50 заявка илнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне хӗрӳ лини ӗҫлет. Ҫынсем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусемпе шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех укҫа илме черетре тӑрас мар тесен маларах ҫырӑнма пулать. Пурӗ 11 пин ытла ҫын хӑй укҫине тавӑрма пултарать, вӑл шутра 1400 юридици сӑпачӗ. Ҫынсем саккунпа килӗшӳллӗн 1 миллион та 400 тенкӗ таран илӗҫ. Кунта хӑйсен укҫине упранисенчен 1%-ӗн, 400 ҫыннӑн е организацин укҫи страхлакан пайран нумайрах пулнӑ. Банк уйрӑмӗсем 9 сехетрен 18 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫын нумай пулсан ӗҫ кунне вӑрӑмлатма сӗнчӗ.